Канаш тӑрӑхӗнчи Мӑкӑр ялӗ хӑйне евӗр кӗперпе паллӑ. Юлашки ҫулсенче вӑл туристсемшӗн те илӗртӳллӗ вырӑн пулса тӑчӗ. Культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Туслӑх фольклор ушкӑнӗ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илет. Чӑваш культурипе кӑсӑкланса каякан туристсем яланах наци тумӗ ҫинчи тӗрӗ-эрешпе те, кӗмӗл капӑрлӑх пӗлтерӗшӗпе те интересленеҫҫӗ. Ак ҫаксем тоже авалхи укҫасем ҫаксем веҫех. Унта пур Пинте сакӑрҫӗр вӑтӑр иккӗмӗш, 26-мӗш пинте мӑнӗ ҫулхисем вӗсем пур. Ак ҫакӑнта сирӗн Самый варринче вӑл ҫак пысӑк укҫа вӑл тоже мӑн ӗлӗкхи укҫа вӑл унта. Миҫемӗш ӗмӗрхи вӑл хӑҫанхи? Пинте сакӑрҫӗр темиҫемӗш, 32 или 26 пек ҫулхи. 19-мӗш ҫулхи. Ӗмӗрхи. Сиртен ыйтса пӗлесшӗнччӗ сирӗн ҫакӑнта Мӗне хӑвӑрах эсир купӑспа калатӑр ҫак мӗнсене эсир юлташсене мӗнле пуҫтарӑнса кӑштах каласа кӑтартӑр-ха. Ман ҫинчен ӗнтӗ кусем Совет Союз вӑхӑтӗнчи укҫасем вӗсене ҫутатса панӑ упӑшка, шӑтарнӑ ҫакӑн пек хамӑра валли капӑр ҫӗленӗ эпӗр. Кӗписене эпир хамӑр тӗрлетпӗр. Ҫӗлесе параканни пирӗн Любовь Сергеевна, вӑл ӗмӗрӗпех хӑйӗн ӗмӗрне ҫӗвӗ ӗҫӗпе ҫыхлантарнӑ, ҫыхӑнтарнӑ, ӗмӗрӗпех ҫӗлет вӑл. Ҫакӑнта халь ушкӑнра эпир 17-ӗн, 18-ӑн. Арҫынсем те пур-ха пирӗн, ну кунта эпир халь сахалӑн пуҫтарӑнтӑмӑр-ха. Нумай хӗр ачине, нумай хӗрне эп хам тӗрлесе панӑ. Пурнӑҫа юратса пурӑнатӑр. Пурнӑҫа юратса пурӑнап, тӗрӗс. Конкурсра та ҫак РДКра вот районти конкурссенче пирӗн 2000-мӗш ҫулта Сурпан пӗрле Олег Николаев пуҫарса ячӗ пӗрремӗш. Сурпан тӗрлесе памалла пулчӗ. Вун тӑршшӗ ултӑ метр. Ӑна уйӑрса панӑ кашни района. Вара пирӗн Канашский районне хӳтӗлеме, чыслама мана шанса пачӗҫ. Пӗрремӗш уяв, Сурпан пӗрле, эп ӑна питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Ну, эп ал ӗҫне тума ахаль те юратап, мана питӗ килӗшет ал ӗҫ ӗҫлеме. Ну, эп ӑна питӗ савӑнса, хавхаланса ҫав сурпан пӗрлене тӗллесе пӗтертӗм. Тӑван халӑхӑн авалтан килекен йӑли-йӗркипе культури, ӑна ӑруран ӑрӑва парса пыни, ял историйӗ йӑлтах пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Авалхи цивилизаци палӑкне асилтерекен кӗпере хӑҫан, камсем туни те шутсӑр кӑсӑклӑ. Ялти таврапӗлӳҫӗ, шкулта чылай ҫул истори вӗрентнӗ Николай Михайлов тӗлӗнтермӗш каҫӑ ҫинчен тӗплӗ каласа пачӗ. Раҫҫейра ҫӗршывӗнче унта хӑрӑшмӗшӗнче, ҫирмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче питӗ вӑйлӑ чукун ҫулсем тума пуҫланӑ. И ҫак пирӗн чӑваш, чӑваш ҫӗршывне те ҫав чукун ҫул тӑвасси пырса лекнӗ. Пӗрремӗш пинте сакӑрҫӗр тӑхӑр пӗрремӗш ҫулта виҫҫӗмӗш Александр Мускав Хусан акционерлӑ общество проектне тӑратнӑ пулнӑ ҫирӗплетнӗ те вара кӑнтӑр енчен Мускав Хусан чукун ҫулне тунӑ. Вӑл Саранск, Пенза, Саранск, Алатырь витӗр тухнӑ чукун ҫул. Эсир унтан иртсе ҫӳретӗр. Вӑл перес панчӗ. И пинте сакӑрҫӗр тӑхӑн иккӗмӗш ҫулта Шӑхран станцинче пӗр хутлӑ йывӑҫ вокзал туса лартнӑ. Ҫантан пуҫланать те ӗнтӗ Канаш хулан историйӗ пуҫланать тесе. Пинте тӑхӑрҫӗр пӗрремӗш ҫулта каллех ҫав Мускав Хусан акционерлӑ общество тепӗр проектне тӑратнӑ. Патша патне иккӗмӗш Микула патша император ӗнтӗ ҫавна алӑ пуснӑ. Пӗрремӗш ҫулта вӑл чукун ҫул тӑвасси Муром, Арзамас, Сергач витӗр Шӑхран патне Хусана ҫитиччен чукун ҫул сырать. Анчах та 1905 ҫулта вырӑспа япон хушшинче вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Ҫак чукун ҫулне чарӑннӑ тума тума пуҫланӑ вара 1911 ҫулта. 11 ҫулта пӗтӗмпе йывӑҫсене каснӑ, шурлӑхсене типӗтнӗ, ҫулсене тунӑ, пӗтӗмпе хатӗрлесе хатӗрлесе ҫитернӗ. Ҫак ҫак кӗпере тума пуҫланӑ 1913 ҫулта тума пуҫланӑ. 16 ҫул вӗҫӗнче ӑна пӗтернӗ. Пӗрремӗш паровозсем чун ҫул ҫак кӗпер урлӑ каҫнӑ. Ял халӑхӗ тӗлӗннӗ, мӗнле вӑл паровоз каҫать ҫак кӗпер урлӑ. Асатте каласа панине астӑватӑп. Тӗлӗнмеллеччӗ тет, хашлатса-хашлата каҫать. Хӑратма тук поезд персонать. Тюк тӳнет, ну чиперех. Пирвайхи вӑхӑтра мӑкӑр ҫыннисен сехрине хӑпартнӑ кӗперӗн тӑршшӗ 368 метр, ҫӳллӗшӗ 27 метр, сарлакӑшӗ тӑватӑ метр. Вӑл калӑпӑшӗпе Европӑра пӗрремӗш вырӑнта. Унӑн никӗсӗ те 12 метр тарӑнӑш теҫҫӗ. Кӗпер урлӑ совет тапхӑрӗ вӗҫленичченех пуйӑссем чупнӑ. 1980. улттӑмӗш ҫулччен ҫакӑн тӑрӑх поездсем ҫӳренӗ, эп астӑвасса та йывӑр составлӑ поездсем ҫӳретчӗҫ, кантӑксене чӗтретсе хӑваратчӗҫ, пӳрт те чӗтренсе тӑратчӗ йывӑр составлӑ поездсем ҫӳренӗ чухне. Вот ун, ун хыҫҫӑн ҫурҫӗр енче, ял ҫурҫӗр енче пӗр, пӗр ҫур ҫухрӑмран ҫӗнӗ кӗпер турӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Хусанпа Мускава ҫав кӗпер тӑрӑх ҫӳреҫ. Ну, калама, каласа хӑвармалла, ҫак кӗпер чӑтайманнипе мар, анчах та леш ҫӗн кӗперте ведь икӗ енпе поездсем ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн кунта тата тепӗр кӗпер тумалла. Тӳрлетсен лайӑхрах тесе ҫав ҫурҫӗр енче ҫӗнӗ кӗпер туса хучӗҫ. Ҫак кӗпере пӗтӗмпе ертсе пыма, ертсе пыма, йӗркелесе ӗҫсене йӗркелесе пыма вырӑсланса кайнӑ нимӗҫ Герхард Шумахер пулнӑ. Вӑл нимӗҫ. И ҫак ҫак кӗперне проектне тума вӑл академик Передери Григорий Петрович, вӑл Кубан казакӗ, 1871 ҫулта ҫуралнӑ, вӑл Ейск хулинче, 53 ҫулта Мускара вилнӗ. Вот унӑн пӗр портречӗ пур. Григорий Петрович Передерий. Вӑл тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ. Питӗ ҫав вӑхӑтри малти ӗҫ йӗркисене пӗлнӗ. Сӑмах май каласан, ҫак кӗпер вӑл тимӗрпе бетонран тӑрать. Тимӗрпе цемент, бетон мӗн вӑл? Вӑл цемент, унта шыв, вак чул тата хӑйӑр. Цементне шутласа кӑларнӑ. Ҫавна тунӑ пӗрремӗш. Пин те ҫичҫӗр тӑхӑн ҫулта англичанин Паркер. Мӑкӑр кӗперӗ урлӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Ҫӗпӗртен, Уралтан салтаксем, хӗҫ-пӑшал, ҫар техники тиенӗ эшелонсем иртнӗ. Ҫавӑнпа ӑна халӑхра Ҫӗнтерӳ кӗперӗ тенӗ. Хӑйӗн мӑнаҫӗпе, пысӑкӑшӗпе вара вӑл ҫӗршывра халӗ те ыттисем хушшинче уйрӑлса тӑрать. Ҫакӑн кӗпер пекки, кӗпер, ҫак чугун ҫул кӗпер пекки, пин Раҫҫей ҫӗршывӗнче Европӑрта ҫавӑн вӑрмӑш мӑнаҫлӑ илемлӗ кӗпер ҫуккӑ. Францинче ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнче пулнӑ Монье графра мӗне вӑл 400 метр патне. Анчах та 1985 ҫулта ҫав кӗпере пӑснӑ, ишнӗ, урӑх тума туман. Пин Раҫҫейре вӑл пур Свердловск облаҫӗнче Краснотуринский районта вӗсем тӑватта, анчах та вӗсем кӗске, икӗ-виҫӗ ункӑпа тытӑнса тӑраҫҫӗ. Иккӗшӗ, иккӗшӗ витӗр поездсем ҫӳреҫҫӗ, иккӗшӗнпе ҫӳремеҫҫӗ. Ҫак хальхи вӑхӑтра ҫак кӗпер вӑл чи вӑрӑмми, чи ҫӳллӗ кӗпер шутланса тӑрать. Ҫакӑн пек виадук тепӗр Раҫҫей тӑрӑхӗнче. Ҫакӑн пек мӑн кӗпере тума ҫын йышлӑ кирлӗ пулнӑ. Ӗҫлекенсене тӗрлӗ ҫӗртен илсе килнӗ. Леонид Николаевич ялти ватӑсем каласа панисене те лайӑх астӑвать. Эп астӑватӑп, ман асатте те ҫакӑнта хутшӑннӑ. Мӗншӗн тесен ҫак кӗпере тунӑ ҫӗрте ачапала Шӑхран хушшинче 2000 ҫын ытла ӗҫленӗ. Ҫакӑнта вырӑссем ӗҫленӗ, тутарсем ӗҫленӗ, вырӑнти халӑх питӗ нумай ӗҫленӗ. Каласа хурма пирӗн асаттесем пӗчӗклех вӗсем ҫӗр турттарнӑ ҫакӑнта. Ҫӗр, насып тума ҫӗр турттарнӑ, растворне тутӑн. Ҫак кӗпере, каласа хурмалла, икӗ енчен кӗпере тума пуҫланӑ. Ҫав ҫакна тума вара икӗ ял йӗри-тавра, ял пӗчӗк маневровый поездсем валли ҫӳреме тепӗр чугун ҫул тунӑ пулнӑ, пӗчӗк чугун ҫул. Таҫтанах курӑнса куҫа туртакан кӗпере 1956 ҫулччен пур енчен те ҫарта тӑракан салтаксем сыхланӑ. Пирӗн ялта ӗнтӗ вӗсемпе хутшӑнакан ҫынсем те пулнӑ. Ҫакӑнта пӗр, пӗр взвод пулнӑ ҫакӑнта. Вӗсем икӗ енчен сыхланнӑ ҫак кӗпере. Вара пин те тухӑҫа аллулттӑмӗш ҫултанпа пуҫласа ҫак кӗпере хупаччен вырӑнти вырӑнти салтаксем те ҫар ҫыннисем винтовкӑсемпе военизированный охрана те пӗр ҫав ҫавсем сыхланӑ. Вот ҫакӑнта Халь ҫакӑнта пахча пур. Унта вӑл казарма пулнӑ вӗсен. Ҫав казарминче караул начальникӗ те унта пулнӑ. Ленинский комната те пӗр ҫав выртса канмалли те, кухня та пулнӑ. Карабинсене тасатмалли пӳлӗм те тата ыттисем те пӗтӗмпех пулнӑ. Ҫак енче, тепӗр енче вӑл икӗ хутлӑ ҫурт пур, ҫавӑнта гарнизон начальникӗ пурӑннӑ. Григорьев Иван Григорьевич вӑл фронтовик пулнӑ хӑй. вӑрҫара хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа Ҫӗнтерӳ кунне вӑл Ал пулемечӗ йӑтса ҫакӑнта салют та паратчӗ. Ракетӑсем яратчӗҫ. Леонид Михайлович вӗрентекенсен кил-йышӗнчен, ун йӑхӗнчи педагогсен ӗҫ стажне пӗрле хушсан 200 ҫул ытла пуҫтарӑнать. Римма Павловна мӑшӑрӗпе иккӗшӗ вӗсем тивӗҫлӗ канӑва тухсан таврапӗлӳҫӗ пулса тӑнӑ, ял историне тӗпчеме тытӑннӑ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе вӗсем ялти мӗнпур ҫынна явӑҫтарнӑ. Апла вӗсен пуҫарӑвне малашне ҫамрӑксем тӑсас шанӑҫ пысӑк.